Unboxing paket dari Bukalapak. 1 unit mesin bekas Galaxy Grand Neo. Ini masih segel. Ini mesinnya. Ini mesinnya. Simpan di sini. Kita tes ini ke LCD-nya. Ini mesin bekas. Ini mesin yang dari barusan. Nyalakan. Wow, tidak menyala. Kita coba tes di cas. Tidak ada arus.
tapinya ngeblank. Tidak menyala. Nyala. Ternyata melogok. Logo doang ini guys. Bagaimanakah ini? Melogo ya. Nih, udah lama ditunggu juga melogo terus. Logo terus dan mati lagi.